Цӕгат Ирыстоны аразынц ӕфсӕддон службӕмӕ цӕттӕгӕнӕн центртӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Республикӕйы хицауады уӕнгтӕ видеобастдзинады фӕрцы ныхас кодтой цӕттӕгӕнӕн комитеты уӕнгтимӕ. Се хсӕн республикӕйы районты администрацийы сӕргълӕуджытӕ. Иумӕйагӕй ӕрдзырдтой фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомыладыл. Уыимӕ ма Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Хицауады уӕнгтӕ снысан кодтой сӕрмагонд пълан. Бахастой йӕм цалдӕр хайы. Се хсӕн куыд кадджын мадзӕлттӕ, афтӕ наукон, информацион, рауагъдон проекттӕ, социалон, культурон мадзӕлттӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон, ӕппӕтадӕмон ӕмӕ республикон акцитӕ. Алы мадзалмӕ дӕр ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц. Афтӕ ӕрӕджы Рахизфарсы районы Фарныхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой фыццаг ирон сылгоймаг-тӕхӕг Дауыраты Элитӕйӕн цыртдзӕвӕн. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг куыд загъта, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у мадзӕлттӕм бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацӕуой. Цӕттӕгӕнӕн комитеты сӕйраг нысӕнттӕй иу фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылад. Республикӕйы ӕнтыстджынӕй рӕзы ӕрыгон армионты змӕлд. Ныридӕгӕн дзы архайы 11 000 сывӕллоны. Цӕттӕгӕнӕн комитеты рахастой уынаффӕ, ацы змӕлды райрӕзтыл дарддӕр кӕй архайдзысты, цӕмӕй ӕрыгон армионты нымӕц рӕза.